السلام عليكم الشباب، عاوتاني معكم في la deuxième partie ديال les systèmes à survie وكيفاش كنحسبوا les transmittances ou bien les fonctions de transfert. Donc, premièrement, on va étudier la fonction de transfert en cas d'une chaîne directe. Si on ne prend pas en compte la chaîne de mesure, donc chaîne de rotor ما كايناش, le schéma se traduit à celui de la figure ci-dessus. Donc, vous voyez bien ici que هذه هي la chaîne directe. شنو عندي فيها؟ عندي فيها la consigne désirée par l'utilisateur, le comparateur, l'erreur, le correcteur, le signal de commande, le système signal de sortie. مزيان. Tel que ما كاينش chaîne de retour, ça veut dire quoi؟ Ça veut dire que ما كاينش un prélèvement اللي غادي يمشي vers S de T, اللي غادي يمشي من S de T vers le comparateur. Donc l'écart est égal à E de T moins quelque chose اللي ما كاينش, donc 0, donc E de T moins 0, donc epsilon de T est égal à E de T. Donc pour calculer la fonction de transfert ou bien la transmittance, c'est quoi؟ Toujours, c'est la sortie d'un système sur l'entrée. دائما la transmittance كتكون هي la sortie مقسوم على l'entrée. صافي ديال هاد العجب هذا كامل اللي كاين هنا. Donc vous voyez bien هاد la transmittance ou bien la fonction de transfert كنسميوها TCD, ça veut dire quoi؟ T de la chaîne directe, la transmittance de la chaîne directe est égale la sortie divisée sur l'entrée. Donc on cherche à déterminer cette transmittance en fonction de la correcteur et du système. Donc شنو كنعرفوا؟ كنعرفوا ان G est égal S de T على U de T. Toujours دائما هذا le système هذا كيساوي le gain ديالو كيساوي la sortie مقسوم على l'entrée, donc S de T على U de T, و C كيساوي U de T على epsilon de T. وحنا عارفين كما قلنا في le départ ان U de T égal l'écart, يعني l'erreur epsilon de T. Donc شنو غادي نديرو؟ Donc الا عوضنا هنا U de T, donc باش نخرجو هاد la valeur, il suffit باش نهزو G نضربوها في C. الا هزينا G ضربناها في C, غنلقاو ان S de T على U de T مضروب في U de T على U de T, وغنختزلو ب U de T وغنحصلو على S de T على U de T. Donc la transmittance en cas de la chaîne directe est égale C fois G. Toujours دائما عقلوا عليها في la chaîne directe, كيما بغات تكون، يكونوا ثلاثة، يكونوا أربعة، يكونوا خمسة، ça ne m'intéresse pas, C fois G. غير هي واحد الملاحظة مهمة هنا: parfois هاد les signaux كيكونوا en fonction de temps de T. Parfois تنديرو هنا P. P, ça veut dire quoi؟ P, ça veut dire que هاد les systèmes, ils sont بواحد le terme اللي هو complexe, يعني كنخدمو بواحد la transformée كتسمى la transformée de Laplace، ياك؟ هاد la transformée de Laplace ما عندكمش في le niveau ديالكم دابا نتوما، كاينه حتى ال supérieur وكاينه عند، je pense، كاين عند الناس ديال les ISTE، نتوما ما عندكمش. Donc ne s'intéresse pas حنا لهاد l'étude هادي. حنا غيهمنا la fonction كيفاش كنخرجوها، كيفاش غادي نتعاملوا مع les schémas blocs وكيفاش غنخرجوا les fonctions ديالهم. Donc toujours pour le cas d'une chaîne directe, S de T على U de T est égal G fois C. السميات راه يقدروا يتبدلوا. Donc, pour le cas d'une boucle qui est ouverte, ça veut dire quoi؟ Si on ne tient compte que de la chaîne de mesure, mais sans branchement au comparateur. Donc, on a de la chaîne ديال départ اللي بدينا بها ديال le scooter, on obtient le schéma représenté ci-dessus. Donc, ما كاينش واحد le signal qui sera délivré لهاد le comparateur. Donc هاد ال signal مقطوع هنا، ما وصلش هاد le signal، صافي. Donc soit بغيتو تخليوها بحال هكا، soit بغيتو تجيبوها هكا، تحطوه حدا S de T وتخرجوا منه X de T، بحال بحال. Donc هنا فين كاينه دابا la sortie و l'entrée اللي كتهمني انا في la totalité du système؟ L'entrée هي U de T و la sortie هي X de T، ماشي S de T، حيت S de T غتمشي ليا vers K، صافي. Donc la transmittance في la boucle directe هي شنو؟ كنسميوها FB, la fonction de transfert BO, donc FTBO ou bien TBO. Ça veut dire quoi؟ La sortie على l'entrée. La sortie ديالنا هي X de T divisé على l'entrée U de T. و selon هاد le schéma غادي نلقاو ان K كتساوي X de T على S de T، و G كتساوي S de T على U de T، و C كتساوي U de T على epsilon de T. و tel que هاد la sortie ديال le capteur n'est pas branché au comparateur, ça veut dire que E de T moins 0 est égal epsilon de T, donc E de T est égal epsilon de T. Donc, la fonction de transfert en boucle ouverte. Ou bien la transmittance en boucle ouverte est égale X de T sur E de T qui est égal C fois G fois K. Parce que إلا خديتي هاد le terme ضربتيه في هاد le terme ضربتيه في هاد le terme، شنو غيعطينا؟ غيعطينا S de T مقسومة على E de T. صافي، مزيان. Donc ندوزو. Donc قلنا pour la boucle fermée, on prend le système asservi dans sa totalité. غناخدو هاد le système هادو كاملو وغادي نحسبو دابا S de T على E de T. صافي، S de T على E de T. Donc la transmittance هي S de T على E de T. غنبداو. الحاجة الأولى هي on a que S de T est égal epsilon de T fois C fois G. Pourquoi? Parce que S de T مقسوم على E de T كيساوي C fois G. صافي، donc S de T كيساوي epsilon de T fois C fois G. مزيان. شحال كيساوي epsilon de T؟ هي E de T moins X de T. علاش؟ حيت c'est un comparateur. Donc E de T moins X de T fois C fois G. Donc نعوضو عاوتاني X de T بالقيمة ديالو. X de T لا لاحظتو، شوفها، la sortie ديال K و l'entrée هي S. Donc X de T على S de T كيساوي K. Donc شنو؟ Donc X de T كيساوي K fois S de T. Donc S de T كيساوي E de T moins K fois S de T مضروب في C مضروب في G. Donc شنو غادي نديرو؟ غنفرقو هادي، يعني هاد الاقواس غنقسموهم. Donc غنحيدو هاد la factorisation. Donc غتكون عندي F de T C G, pardon, E de T C G ها هما moins K fois S de T fois C fois G. وهاد moins K fois S de T fois C fois G غنجيبوها l'autre côté. غتكون عندي S de T fois واحد زائد، حيت الا جبناها غيكون عندنا زائد، يعني عملنا بها K fois C fois G. Donc S de T على E de T كيساوي C fois G مقسومة على واحد زائد K fois C fois G. وإلا لاحظتو مزيان، شنو هي C fois G؟ هي la transmittance de la chaîne directe هادي C fois G. وإلا لاحظتو شنو هي K fois C fois G، غنرجعو لهنا مزيان باش يبان لكم هادشي. هاي C fois G fois K هي la transmittance ديال la boucle ouverte. Donc toujours la transmittance de la boucle fermée est égale S de T على E de T qui est égal la transmittance de la boucle ou bien de la chaîne directe divisée على 1 plus la transmittance de la boucle ouverte. Par définition, كنسميو هادو les formules de Black. Donc, la transmittance de la boucle fermée est égale à la transmittance de la chaîne directe divisée على 1 plus la transmittance de la boucle ouverte. Toujours par définition, apprendre par cœur. يعني ما تحتاجش انك تمشي تبينها، حفظها نيشان. مزيان. Donc غندوزو ل quelques performances ديال les systèmes asservis. يعني la première كتسمى la précision. Il traduit l'écart ou bien l'erreur noté E de T ولا epsilon de T ولا تقدروا epsilon statique، كل واحد شنو تيسمي على حسب les bouquins ديالكم، avec laquelle la sortie grandeur réglée. يعني la sortie, c'est une grandeur qui est réglée. يعني درنا ليها la régulation par la sortie. وقلنا la régulation هي lorsque la consigne désirée par l'utilisateur, il est fixe, donc la sortie va suivre هذيك la consigne fixe, suit la loi d'entrée référence consigne. مزيان. Donc غنلاحظوا دابا هنا مزيان، عندي يا سيدي la sortie ديالي S de T و la référence اللي بغيت هي اللي la couleur rose. هذه هي اللي بغيت la référence، ياك؟ وهاد la sortie الا لاحظتوا راه ما كتنطبقش على هادي، كاين فرق بيناتهم، كاين واحد la différence، كاين واحد l'erreur بيناتهم. هاد l'erreur هذا à chaque instant كنسميه E de T. وبالضبط في هاد الحاله هذا شحال كيساوي؟ كيساوي E de T moins C R de T، يعني la sortie la référence moins la sortie, la référence moins la sortie. باش ما هاد l'écart هادي تيكون صغير، باش ما le système ديالو تيكون plus précis. Donc الا لاحظنا معايا مزيان، هنا عندي واحد le signal بغيتو غيكون بحال هكا، كيتسمى échelon, un échelon. يعني بديت من ال zéro فيه واحد la valeur 1، ياك؟ La première réponse هي هادي S 1 de T. و toujours باش نحددو هاد l'écart statique في الحاله د la précision, on s'intéresse au domaine qui est permanent، ماشي domaine transitoire. Domaine permanent تقريبا هو فاش كيوصل le signal ديالي واحد 90% تقريبا ديال le signal. Donc كنلاحظوا من هاد la partie هادي في le domaine permanent، ماشي في هاد le domaine، في هاد la partie هادي. بلاتي نطلع لكم les signaux كاملين يبان لكم. كنلاحظوا ان S1 عنده واحد l'écart statique مع la consigne E1، وباش ما كتلاحظوا ان en fonction de temps هاد S1 غادي وتيطلع، donc هاد l'écart غادي وتيبعد. Donc هاد le signal ما عطانيش ديك la réponse اللي بغيت، ما عطانيش ديك la sortie que je veux، ديك la consigne ما عطاهاش ليا. الا لاحظنا le deuxième S2، S2 ها شوف حتى هو قريب ولكن طالع، صافي طالع على ديك la consigne اللي بغيت. Par contre S3 عطاني تقريبا شنو؟ عطاني تقريبا داكشي اللي بغيت. كنقولوا que S3 il est plus précis على S2 و S2 plus précis على S1، وكناخذ اللي قريب بزاف لاش la consigne ديالي، ومن الاحسن يكون صغر منها، ما يكونش فايتها. صافي، يعني كتكون عندك واحد l'intervalle de tolérance هي اللي كنتحكموا فيها. Donc الا لاحظنا عاوتاني هنا l'écart statique ديال 3 تقريبا كيساوي 0، وإلا لاحظنا le signal 4، شوف دابا la précision ديالك، يعني عند واحد l'écart statique بدا تيهبط، شتو هبط. الا شفنا 5 حتى هو نفس الحاجه، باش ما غادي، pardon، من هنا حتى الفوق، ماشي هنا، pardon، هذا خسرتو، من هنا حتى le signal d'entrée. Donc باش ما تلاحظوا كل واحد فيهم تيعطيك واحد l'écart statique. دابا شكون اللي غنختاروا؟ Par exemple هنايا اش من واحد غادي نختاروا بالضبط؟ حنا غادي نختاروا S3. صافي، donc هذا هو le domaine transitoire. هاد la partie هذه هي اللي كتسمى domaine transitoire، وهذه هي اللي كتسمى domaine permanent. مزيان. Donc الا دزنا le deuxième performance، c'est la rapidité. Il caractérise la capacité du système à réagir vite à une perturbation donnée. Il s'agit autrement dit de son aptitude suite à une perturbation subie à se rapprocher dans le temps le plus court possible de la valeur d'entrée ou bien consigne. يعني la rapidité هي le temps des réponses، شحال ديال الوقت غادي يخص هاد ال signal باش يقرب لديك la valeur اللي بغيتي. الا لاحظتوا معايا مزيان، شوف هاد le signal de sortie اللي بالخضر مع داك l'échelon اللي بغيت انا، وشوف هاد الحاله هذا شكون اللي قريب بزاف، شكون اللي عنده واحد le système دغيا تيجاوب، دغيا تيعطيك ديك la valeur. كنلاحظوا ان le deuxième il est très rapide par rapport لهذا. هذا غيستغل من هاد le temps من هنا حتى لهنا تقريبا، هذا لا، هذا من هنا حتى لهنا تقريبا. Donc هاد le système il est plus précis que هاد le système. الا دزنا دابا لهاد ال schéma هادي، لاحظوا معايا مزيان، كاين عندي بزاف ديال les signaux S1، S2، S3، S4، S5، عندي 5 signaux ياك؟ وعندي le signal اللي انا بغيت هو هذا بالضبط، هاد la valeur هادي هي اللي بغيت، يعني 3. ولاحظوا معايا مزيان، عندي واحد l'intervalle de tolérance. شنو هي l'intervalle de tolérance؟ يعني ديك la valeur اللي بغيت le signal يكون فيها. لاحظ moins 5 plus 5، يعني زدت واحد 5%، نقصت واحد 5%. الا لاحظنا مزيان ان le signal 5 عنده واحد le dépassement. كيفاش dépassement؟ Il a dépassé ديك la valeur اللي بغينا حنا بزاف، c'est le dépassement maximal. ها d'autres dépassements. Donc هذا كنقولوا il est mal amorti، يعني فيه des amortissements، فيه des ondulations. الا لاحظنا ثاني حتى هو نفس الحاجه، حتى هو فيه un autre dépassement. Par contre 3، 2، 1 ما فيهمش les dépassements، ولكن شكون اللي plus vite؟ يعني شكون اللي عنده واحد le temps de réponse plus vite؟ هو le signal 3. Vous voyez bien 3، شوفها 3، نشوفو امتى غيدخل la zone. ها هو دخل لهاد la zone بالضبط قبل من الزرق وقبل من الاحمر. صافي، donc هذه هي la performance de la rapidité. بالنسبه la stabilité، il définit la capacité du système à reprendre sa position d'équilibre après une perturbation. يعني فاش غتكون واحد la perturbation، واش هذاك le système يقدر يرجع l'état ديالو ou bien non. الا لاحظنا هذا le système هذا، لاحظها، ها هو راه كان غادي هنا، فاش كانت واحد la perturbation تشتت، donc كنقولوا un système qui est instable. الا شفنا هذا le système هذا فيه des perturbations، باش ما كتلاحظوا غادي تينقص، il est stable mais mal amorti، يعني فيه des amortissements. الا لاحظنا le troisième cas، donc لاحظ معايا مزيان هنا فيه واحد la perturbation دغيا عطاني la valeur اللي بغيت، يعني c'est un système stable et bien amorti. صافي، donc vous voyez bien هنا عاوتاني، شوف عندي جوج ديال الحاجات، ال signal الاول وال signal الثاني، شكون اللي بزاف عنده واحد la stabilité مزيانه؟ غتلاحظوا بالضبط انه هو le signal qui est en mauve، رغم ان عنده هذا le dépassement هذا شويه، الا انه هو le système le plus stable بالنسبه لهذا الاحمر. هذا الاحمر il est instable. صافي، هادشي tout ce qui concerne هاد la deuxième partie ديال l'automatique، كنسميوهم les systèmes asservis ou bien l'automatique. وغادي ندوزو من بعد quelques exercices وكيفاش غادي نديرو باش نتعاملو مع les schémas blocs. J'espère que vous avez compris et à la prochaine fois ان شاء الله.